Lidi batama namin na di penwagijang. Odo harwan di salu silewalew na dinggado nasa libasa ng Diyos. Upasahat namin masa nilaro may tuhami pilihan namin doon. Senjalong may biyadi ugap na hupus di jolo. Pasu-pasu may jalaran mo kaya sa perhasiak kami pilihan mo. Pati pulok karajom di tengah-tengah ni berian doon di pertibion. Ubay narohan namin marahiti-hiti doon. Asalam kadangami gudang ni sinehol ni Romi Tuhami. Asalam gir-gir ay magdok mau lihat tuho. Marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan kami. Amin. Bismillah Tuhan di mata mabuhi ngatuho jangan asing melakukan
Didoakan Tuhan di mana nabuhi na ko. Jala di pasaw Roma damai na tutup di. Selamat hari Minggu, waras padilan. Minasana